Sanamkela, Avalanche of Grace. Igama lam ndiThenjiwe. Molweni, molweni kwinyanga yoMsintsi. Sisentwasahlobo ngoku, iinto zizawujika, akuzuba nzima ngokuvuka tu. Siyambulela uSonina nini, siyayibulela iNgonyama yezulu ngokusithanda. Nguye osijikela amaxesha onyaka. Inene izibongo zimfanele. Twala lamatwala, Somandla, Somathamsanqa, kude kwalapho nathi mzali. Siyakuthanda, Moya Ongcwele. Masifunde kwincwadi yase-Efese namhlanje uqala ivesi yesine neyesihlanu. Njengokuba wathi ngaphambi kokusekwa kwehlabathi, wasinyulela kuye ukuba sibe ngcwele singabi nasiphako phambi kwakhe. Ivesi yesihlanu, othe ngokusithanda wasimisela ngenxa engaphambili ukuba senziwe oonyana kuye ngokwakhe ngoYesu Kristu ngokwenkolelo yokuthanda kwakhe. Nali ilizwi lenkuthazo, nali ilizwi ekufuneka sibambelele kulo. We must hold on to this word. We must meditate on this word. This is the truth. Eyokuba phambi kokuba kusekwe ihlabathi, uYesu wasikhetha, wasikhetha, wasithanda, wasi-adoptha, singabakhe. We are his. Uyasithanda uMoya Ongcwele. Wena xa ufila ubona ngathi you are rejected, ufeel ngathi you are unloved, ufeel ngathi you are abandoned, you are an orphan, nali ilizwi ekufuneka ubambelele kulo. You are not abandoned, you are not an orphan. UYesu wakukhetha, wakuadoptha ngothando lwakhe. Singabakhe ngoku xa ukholwa. If you believe this word, if you believe in Christ, eli lizwi lelakho. Ungoyiki, ucaca ngathi ngowena wedwa, ufile ngathi ngokulahliwe. Awulahlwanga, wakukhetha, wakuthanda ngothando lwakhe, wakuadoptha, ungowakhe ngoku, ukhethile, ungowakhe ngoku, ungumntanakhe ngoku, umntakaYesu apho ukhoyo. Xa ukholelwa kuye ungumntanakhe. Ungabi njena ucinga fanuba wena uwedwa, ingathi wena ngoku awuthandwa, ufile ingathi njena nemithandazo yakho ayiphendulwa. Ungowakhe nje, ungumntanakhe, wakukhetha ngothando lwakhe. You are adopted. This is the promise okufuneka ubambe kuyo, ukuthi wena uYesu wasithembisa uMoya Ongcwele, ukhona uMoya Ongcwele. Wasithembisa ukuthi wena uyana usi-adoptile, the spirit of adoption, uthi kholwe kuso. Ulizwi elithi nje soza kulahle, soza kushiye, ukholelwe kulo. Kholelwa kwizinto, kwilizwi likaYesu. Kholelwa kwiBhayibhile. IBhayibhile is the only Bible, the only book ethetha inyani. Yomelela endleleni yakho yokholo, ndizokomeleza. Eli lizwi xa ufila nje ngathi nje you are depressed wena, ufila ingathi iinto zakho azihambi kakuhle, uye ku-Ephesians 1 verse to 5, umfunde wonke futhi. Uyakuxelela into ukuthi wena uyathandwa. You were adopted, you are loved, you've been chosen before the foundation of the world. Vuya, ubabaliwe wena. Stay blessed.